Voyons, mon commandant, soyez raisonnable. J'ai 30 ans de moins que vous, mais lequel de nous deux est l'enfant? J'ai parlé tout à l'heure avec M. Grimbach. Il accepte 50 000 francs comptant. Il repart ce soir. Réfléchissez, vous ne retrouverez jamais cela. Allons déjeuner, voyez-vous. J'ai toujours adoré les femmes. Elles m'ont jamais aimé. Celle que j'ai épousée était une garce. Plus elle m'a fait souffrir, et plus je me suis donné aux chevaux. Et un jour, j'ai eu la chance de découvrir une jument qui avait les plus belles qualités d'un cheval et qui en même temps était une vraie femme. Je l'ai formée et ce n'est qu'après que je l'ai séduite. Et pour la première fois, je suis aimé pour moi-même. Tu apprendras ça, mon garçon. Plus on se donne à une femme, et plus elle vous tire vers le bas. Avec Milady, ça a été le contraire. Nos rapports sont devenus de plus en plus nets, de plus en plus propres. Je suis arrivé par la dévotion et par la patience, à un travail d'une pureté parfaite. À ton âge au quartier, on parle souvent des femmes comme des chevaux. On a des façons tout à fait cavalières d'envisager l'amour. Moi, c'est le contraire. C'est une jument que j'aime, d'amour, comme une femme. Ce n'est pas une liaison, ce n'est pas un amusement, non. C'est ma raison de vivre. Au début, je l'ai aimée parce qu'elle n'était pas sûre. Et maintenant, je l'adore parce qu'elle ne peut plus m'échapper. Et elle me sera enlevée pour des raisons extérieures et elle m'échapperait malgré elle. J'ai beau me raisonner, j'ai beau réfléchir, c'est plus fort que moi. Dès que j'imagine l'écurie vide... Vous en gratterez vite une autre, mon commandant. Avec tout votre talent. Je dois passer chez Budin à 6 heures ce soir pour donner à M. Grimbach votre réponse définitive. Il piaffe d'impatience. Dites-lui oui. Mais je suis un salaud et un criminel. On ne vend pas un cheval comme celui-là. Thank you.
Monsieur, nous voulons chercher la jument. J'aime ça, moi, la jeunesse. C'est si rare, la fierté de nos jours. Courage. Vous trouverez vite une autre mélodie. Consolez-vous, regardez ça. Saumur, c'est la comédie française des chevaux.